Oooo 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 Cantare Oooo Oooo Parla del blu E al blu E al blu E a vinto di blu E felice Di stare Corsù Oooo Che è che si vola Si vola Si vola Qui dal cacciatore E' Un'altra che non è Un'altra Attenzione Domanda di matematica Allora quanto fa 56? Meno 25 Più 14 Mi lascio due ore per iniziare Via